Giuseppino Carboni aiat otantases annos cando l'aian assachiadu in s'interi de un'irrobatòriu. Sa note de su bintiduos de làmpadas de su duamiza e oto unos cantos malincrenios fin intrados a domo sua in Soddì, domo chi oje est abbandonada, l'aian ligadu e pro non l'intender nemos a boches l'aian postu unu mucadoreddu de papiri in buca e li aian tancada chin nastru adesivu. S'òmine fit mortu afocadu, gai aiat istabilidu su dutore legale arribbadu a sa domo de carrera Ghilarza ube su pensionadu istabat solu. In sas dies coladas su PM Valerio Bagarini de sa Procura de Aristanis at depositadu s'abisu de acabu de sas indàgines in sos cunfrontos de bator pessones, est a nàrrere un'abisu de rinviu a zudìssiu. A Mirko Marteddu e Sandro Locci de Oroteddi e Salvatore Argiolas de Siniscola lis cuntestan s'omicìdiu agravadu e s'irrobatòriu, mentras a sa muzere de Argiolas su favoregiamentu pro aer fatu decrarassiones frassas. A Marteddu l'aian zai indagadu pro custu delitu, chimb'annos faghet l'aian arrestadu a pustis de l'aer notificadu un'ordinàntzia de custòdia cautelare in s'ìnteri iscàdia. Fin arribbados a issu ca sa politzia aiat sejadu sas tratas suas in su nastru adesivu. Sos àteros duos còmplices los an acassados pro mèdiu de mutias a su telèfono, messàgios, cellas telefònicas. In Soddì, chi contat una novantina de residentes, galu non si che l'an ismenticadu oje cussu fatu orrorosu. S'isetat pro mèrcuris, a pustis de sos interventos de sa parte civile e de sa difesa, sa sentèntzia pro Igor Sollai, chi at cunfessadu in Sant'Andria de s'annu passadu e est s'ùnicu imputadu de s'omicìdiu de sa muzere, Francesca Deidda. Ergàstulu chin un'annu de isulamentu a de die, chentza atenuantes, est sa pena chi pedit su pùblicu ministeru Marco Cocco in acabu de sa recuisitòria de su sete de maju. In cussa ocasione su magistrau at faeddadu de s'omicìdiu, de su carasu cubadu, de totu sas fàvulas contadas dae s'òmine de barantatres annos pro cunfùndere sas indàgines. Pro sa procura no est istadu unu delitu de ìmpetu, comente aiat nadu Sollai cando l'ant porrogadu, ma un'omicìdiu premeditadu. Unu pianu ammaniadu in su tempus. Aiat pedidu dae jannàriu de su duamiza e bintibator a su frade, residente in Olanda, de li buscare cianuro. A pustis at mudadu istrategia pro non si fàghere iscopèrrere. Duncas non si faeddat de incidente domèsticu e mancu de l'àere afocada, ca pro s'acusa Sollai no aiat àpiu su corazu de la pompiare in cara, ochidende·la. Ma est istada un'impostada in domo a traitoria e l'at morta chin una matzeta de chilu. Pro s'acusa sun resones econòmicas cussas chi an cajonadu s'omicìdiu, incassare una pòlitza supra sa vida de chentumiza euro, non pacare pro s'iscropare, cumintzare una vida noba chin s'anzedda. A afortiare s'ipòtesi de sa premeditatzione fintzas chircas in rete fatas meses prima, comente si faghet unu fossu, comente si faghet isparire unu carasu. Fatos chi an apogiadu chin atza sos abocados de parte civile, ma chi at cuntestadu sa difesa, chi mèrcuris in dae innantis de sa Corte de Assise at a provare a che ghetare totu s'impiantu acusatòriu. Sa Giunta regionale at aprovadu sas lìneas ghia pro su funtzionamentu de sas domos de comunidade e sos ispidales de comunidade, indiritzos, nat s'assessore regionale a sa Sanidade Armando Bartolazzi, chi an a dare a sas ASL inditos in mèritu a sos recuisios organizativos e funtzionales de sas istruturas territoriales novas pro rèndere prus fàtzile su ligàmene chin sos ispidales e pònnere paris s'àmbitu sanitàriu chin s'àmbitu sociale. Pro Bartolazzi est unu passu a dae innantis cara a sos obietivos de su PNRR de su duamiza e bintises. Ma in su percursu de su pianu natzionale sa Sardigna est a còdias, a lu nàrrere est s'Agentzia Natzionale pro sos Servìtzios Sanitàrios Regionales. Segundu su datu elaboradu dae sa Fundatzione Gimbe, De sas otanta domos de comunidade programmadas in Sardigna sunt petzi bator cussas pro sas cales sa Regione at decraradu s'ativatzione a su mancu de unu servìtziu e, in mancuna, an integradu totu sos servìtzios obligatòrios, su chimbe pro chentu contra una mèdia natzionale de su bintoto vìrgola duos pro chentu. Sa situatzione no est menzus in sos ispidales de comunidade. In Sardigna de sos trintatres programmados bi nd'at petzi unu chin a su mancu unu servìtziu decraradu ativu. Bene imbetzes su fascìculu sanitàriu eletrònicu, fintzas si in Itàlia non b'at mancuna regione a l'àere ativadu pro su 100% de sos assistios, sa Sardigna chin su novantabator pro chentu est a su primu postu chin Piemonte e Làtzio. In s'ìnteri est polèmica pro sas paràgulas de s'assessore Bartolazzi, chi at postu su problema de sa sustenibilidade econòmica de sas terapias e fàrmacos innovativos a sos patzientes oncològicos chi an prus de otant'annos, ca costan tropu. Paràgulas chi non sun agradias a sos assòtzios de sos patzientes e arriscan de pesare un'àteru casu polìticu. Sas ùrtimas duas chidas de campagna eletorale in Nùgoro sunt prenas de impinnos pro sos candidados sìndicos chin cunfrontos pùblicos intre sos bator candidados, presentatzione de listas, esponentes de sa polìtica natzionale in bìsita. A Giuseppe Conte l'isetan pro jòbia bintinoe de martu in apògiu a Emiliano Fenu. In printzìpiu de chida su candidadu a sìndicu Domenico Mele at presentadu s'iscuadra de guvernu si diat èssere eletu un'elencu de nùmenes de totu sas coalitziones pròpriu in nùmene de s'unidade polìtica. In s'ìnteri sa candidada sìndica Lisetta Bidoni mandat a dae sos addòbios pùblicos temàticos pro presentare su programma suo. S'ùrtimu apuntamentu at pertocadu cultura, universidade e isport, ue est essia a campu sa bolontade de tutelare su patrimòniu culturale nugoresu e de propònnere disafios novos. An faeddadu de trasportu pùblicu regionale e impinnu pro minimare sas emissiones in atmosfera e de su ruolu de s'intermodalidade a livellu regionale e metropolitanu in s'addòbiu pùblicu natzionale organizadu dae Confartigianau Sardigna in s'aeroportu de Casteddu. S'apuntamentu, promòviu pro fàghere dialogare sa polìtica, sas istitutziones, sas impresas, faghet parte de sos addòbios de su Festival Natzionale Città, Tecnologia, Mobilità Sostenibile de Confartigianau Impresas, in programma fintzas in Verona, Bologna e Bari. At apertu s'interventu in vìdeo su presidente natzionale Marco Granelli e su presidente de Confartigianau Sardigna Giacomo Meloni. Meloni sutalìniat chi prus sas pessones podent isseperare comente si mòghere, prus maneras de trasportu an a disponimentu e prus est possìbile arribbare a unu trasportu ecocumpatìbile, contribuinde a minimare sas emissiones, su consumu de risursas non rinnovàbiles e a mezorare sa calidade de sa vida.